Oras ma dihita sa luna manang di dia pehita maringanan sa totong ma di dongani Tuhan sang baso tabay do kontenta nanang videoon mabahas di na marhata sinamot molo na marhata sinamot adong do dua bagian na perjulu ima didok merpuduseut manang omana nidok na siadenggan nunga jumulu marhusip-pusip para anak do parboru adorang so mangeluwe manang dangarong dison hata na mangeluwe dung marhusip-pusip para anak do parboru dipatupa ma ulew merpuduseut so malawon saya langsung do ojolo mertupul dung mertupul langsung ma tuje buni parboru ima para anak dinalau marhata sinamut jalau somalna nunga pajupang be songon hatani ne tue pajupang ihan ina tu matani dotun nunga langsung be pajupang para anak do parboru ima dinalahu makkatai dijuluni si mangajena jala nunga diudang be dison ima diakka suhinya pangnau pakna diakka tuturni na dua bila pihak jala somalla dison nunga merdele be ima nani do na pasitu na tongki jala disoma dirang-rangi sudi do diakka matani uleun jala dangarong pola merdele bidison akka uka harbangan ay nunga sedenggan na side ima dinalahu patupahun uleun na side jala dang pola mengeluwe dangarong mengeluwe diso agwarna pisadenggan ngajumulu mardenggan ima na dua bila pihak dinalao makatai perbugesun ni yanakonna jadi disoma dibuhul suri isiru bulahan amak dohok dia darhuma ijulunya akka netutuani huta dohot yakka rajani tuturre hule-hulena ima dihatani sinamot nyatong dopi mersi igilen molo sian hatani ruhuti alai nunga jumulu na side ima suhut para anak do parboru ima nani do na merpuduseut jadi say somal do rupani adong perbedaan na molo onak kaulaw ni najulu dido kaulaw ni namora mo manang bahasan waing na paradongan nunga sanggup na side mangulehun ima sian edet nagup dohot siadeng kan anong doon hata namadok gabi ditaruh jual tung sipulan nong marhata sinamut dung siya gereja buirulas tinggal di si ima di cebuni parboru calon helana manang kedua mempelai pengantin jadi na pedue hun marhata sinamut ima dina manaruhus situtungo
Jadi molo manarusi tutungonon perjulu o mananido na ido nanido ni akan itu mengelue pasien edek doninna. Alai molo dina manarusi tutungon o mananido na jolo mengelue jolo di dua hun molo bahasa mengeluon na jolo di jolo manakko takko rejemo nunga jolo di takko boru ni parboru di luehun siduli dung sipuli Roma marhori-hori dingding lapatan na marhori-hori dingding disuruh para anak manong ima pidue ni suhut manang pamurona nalahu manukun manang na marhori-hori dingding madapotun parboru boru na juru una sangaro pangalului adung-adung akat timuan nong dia ka pakatayum di buhul maari ima sedia ka jumlah manang di gudang ni sinamut di buhul mahari ima dinalau manaruhun situtungun umatong na manaruh situtungun jadi disuruh manong pidue ni suhut manang na pamuruon doho pamuruon ni kuma manaruh situtungun dinalau marhata sinamut disoma dihatayan nong sudi isodo na niro na kaning akka pidue ni suhut akka reja parhata marsi igilen na malo jela ka hata pullung ay buhama ulaun dia ka alani pugus. Jadi pada intinya ison dede pajupang dope na dua bila pihak manang nang doho dope ne tue-tue ni para anak secara edet madapotun hule-hule ne ima ditikina marhata sinamut Oma akka perbedaan nama sanuaing gudang do gabi salah manang dia tong dongan bolo merpudus seuton marhata sinamut sia denggas sudi api ope sah dosnya nadek neguk sah jolo di dua hun arong do nung jolo gimana nih dok na betu sulam dung 1,5 tahun alani pugus lauma musim manaruhun dung jolo terpasu-pasu hidua sarung na julu bahasa na julu dok mayarung panaru nunga di pereje jele nunga di pasah bitu huria ala danga dong sipatu paun nunga langsung bedi hola di pasu-pasu huria sarupa di doh tu namangkarar sulang-sulang pahupu arong gunung jolo marianakun jadi bolo manaruh situ tungono nakaning di soma kana nyihataan na julu ima ka uka harbangan uka hujur lain nama sanuaing dang pola PGB mabain uka harbangan ngarong BGB dia lihun tu jabarreje manang jabarin itu tu ni huta somalla annung na mat tuise ka hasatan niun ima dia kana marsisi dohut dia kana itu nang jut martopi-topi amak alayun di mata ni ulaun isina dohut isina do tulauni ima madaboton hero song sikak ni uka harbang jadi ima perbedaan na kaning bolo dua persionat tu molo sia dengkan marpudus seut ima nani do na jolo langsung mertupur langsung disima marhata sinamut jala langsung doro para anak do parboru pajupang jalan ngamerde lebih di son diaka pesitu na tonggi
ay lapatan na dison nunga takkas biro na martodong songon ihen tumatani dotom jala takkas do diberi kami nungaro akka namok jala nahipasin na sehat doa mu bidereng belga akka beluang mu haju mu iso kami sen tu net dohot hule tulang isi manakay merdelen songon pesitu na tonggi ima akka perbedaan molo na mga luwado ima naniro na manaruh situ tungo. Jadi songoni majo isini video ta dalata marsirarian di video ta sango bason tutong may betutu mangido tu kadongan todong asa tutong di like di komen di subscribe buido dibain masukan melalui komen asa tutong bui kita martukar pikiran songoni majo horas ma di hita seluna horas